Katukad ti Basol. Tinapalabas. Nagbaligi dadinggas kan arson anang ilibas kan niligaya. Manipod itinakaypupukan na silid ti hotel ni Don Juan. Kabayatan na. Madanagan mat ni Tata Amancio ko ni Boy. Isu ngayong kadeng na asurutan iti plaza. Nakuna na nga isulangan ti matay. Basta saan ang may sagmak ti apu ko na. Iti day tagundaway. Adda sumungad alugan. Kat ni Padre Mateo. Ken adu apulis ti nakalugan. Pinara nila kay Amancio ti lugan, ket impaka muna iti padi, a delikado ti biyag ni Boy, ijay plaza. Iti plaza, napasamak ti pinaltog. Natamaan ni Astor Angel, iti panangarakop na ni Boy. Bimalas mat daytoy, ket pinaltugan na ni Don Juan. Natay adagos ti Don. Idinto ta ni Astor, ket intarayda iti ospital. Iti ospital, dinamag ni Donna. Numapakawan met lang ni Boy ti amana, gapu iti kinadakes na. Itagagayen, denggan nyo tituloy, tinubela tayo, anapaulwan. Katukat, ti Basol! Boy, kaguram ka di pay laang ti amam. Itilikod ang tinaaramid na para kan ka. Donna. Nasaya at ka tao, saan ka di? Iso nga amok, amapakawan mo ti amam, iti kinadakas na. Donna. Sa bagay, nalakalaang ti mamakawan, boy. Ngam tigura kan sakit tinakam, kat saan analaka amapunas. Boy. Awan maibagak, Donna. Jak amo ti sawak ita. Wan, boy. Maawatan ka. Ngam siya. Idaw-dawat ko asapay na kuma. Tamakalasat ti amam. Iti kasta. Masulnitan na dagiti nagbasulan. Kan nagkurangan na ken ka. Padre, kagadwam gayam dagito'y apulis ang nagsubli dito'y nagtipunan. Wendingas. Padre, nagapuan dagito'y apulis. Isuda tinbaon ti Regional Police Office at tumulong kada tayo dito'y ili tayo. Kasta ka di, Padre. Idi naglibasak dito'y ili tayo. Napanak nagkidaw ti tulong ni obispo. Inpakaamok kan kuana ti mapaspasamak dito'y nga ili. Kaya't kaput at drug lord ni Apo Mayor, kimamang kami iti PDEA kan DILG. Agingga ang nakadanon kami iti Regional Police Office. No kasta, dagito'y apulis timang sukat ka dagiti pulis dito'y nagtipunan, Padre. Wendingas. Rumbang lang nga masukatan dagiti pulis dito'y ili tayo, Padre. Gaputasan tangar aramidan ti pagrebangan ta. Kat pagyamanan mi adakal kan ka, Padre. Gaputanapan kagayam na gayab iti tulong. Wendingas. Para iti pagsayatan ti ili tayo. Agyaman nanang. Gaputawan da ka sa napasama kada kayo kan ni Boy. Wen anak, nagasat tayo pailaan. Taawan ti dakas ang napasamak kada tayo. Nanang. Anak, di ka nagsangit akasta anak ko. Ayan da, Boy. Simurot iti ospital. Tanapaltugan ni Astor na amana. Urayan ta ida. Sumangpet danto amin inton madamdama. Dahil ijak kayat na mapasamak, Padre. Iswadyak kayat ti umay dito, Nga uray iso ti mayor, iti da iti nga ilik. Gapotadyak kayat ti aramid na. Jak kanunungan ti dakas, nga aramid ni Juan, Padre. Makipagladingit kami, madam.
Kasadungaro dita. Yawid yu ka di jay syudad ti bangkay ni Don Juan? Saanan, Padre? Total, adamot balay na dito. Dito yan na maitapon. Sige, madam. Nopay, sana ngayon pang pangag ti asawag. Kat nagtali na udlata adakas. Ipay milata ti umno, apan nakaitapon na. Boy, kumusta ni Senyor Astor? Natamingdan. Urayan tayo nagsubli ti puot na. Boy, ay, sapay ko mga rod. Tagsubliti puot na. Anya ti kasasaad na. Naputid ti may saasaka na. Kastamot ti may sa atakyag na anapaltugan. Ha? Nukasta? Nakaro ti pan nakadunor na? Wen, Arson. Anyan da ito pasamak. Huwag gayam, boy. Natayin ni Don Juan. Wen, Simang peten ti pinaayaban da pamilya na. Simang pat da di rabi. Malamlamayan itan, ti bangkay ni Don Juan. Kasta ti damag ko ijay sentro itay, Jonas. Malamlamayan ka nun ti bangkay ni Don Juan. Anya? Natay ni Big Lord? Wen, Jonas. Ha? Mapanak ko maiti pakalamlamayan na. Nagadumot ngamin ti minarket ko. Isoan nagawid akpay laeng. Kan tapno maipakaamok kada kayo. Natayan ni Big Lord? Anya nga patay na? Pinaltugan ka nun ni Astor. Anya? Tinasayaat. Agrubwat kayon, Jonas. Agpasentro tayo. Taintay pen kan tinadamag ko. Ito'y kayang balay ni Big Lord. Ito'y nagbudangan, tinakay masayagan, tipangkay na. Ala, Jonas. Kasla jackpot dyan. Amaysan abangkay ni Apo Mayor. Wan nga rod. Ti asawa na. Addalat ta iti abay ti lungon na. Uray na kita anak da. Ha? Banay. Kita ang dagiti umunang dito ay. Ha? Daan ti ligaya. Dapat rin Mateo. Kandinggas ti kakadwana. Kasta ti pudno napaspasamak kada kami, Doña Lucia. Inagaw ni Don Juan ti farm ti asawak. Nga itata nagsubliak, kat kayatnak nga ipapatay. Jak ninamnama dayta, ligaya. Tati amok kat agayam kayo, iti asawak. Tayin sursurot na ka ni Juan, iti balay mi iti syudad. Juan, ngam, saan akasta ti motibo na? Iso nga imayak, Doña Lucia. Takayat ko atuldukan daytoy apasamak. Ha? Husto ko man daytoy apagteng. Ipagarup mo kating akipalos kami. Saan nagsiguro ang mababalaw? No kastaman ti panunot ko, Doña Lucia. Awan pagdanagam. Di mi aramidon ti kasta. Tamumin abasol ti asawak ti amin. Katda kami na pamilya ni Juan. Ti akit daw iti pamakawan. Iti dakas anararamidan na kada kayo. Kan iti ili tinagtipunan. Pakawanin niyo ko mati asawak. Iti kinadakas na kada kayo. Doña Lucia. Natayon di asawak. Katawanan ti agaramin kada kayo iti kinadakas. Ti pan nakatay na. Kat gapumatlaang iti kinadakas na. Awan ti sabali ang mapabasol. No di iso matlaang.
Agyaman nga rod no kasta ti kapanunutam, Doña Lucia. Wan, Ligaya. Saan kami nga agibalos? Ta saan kami adakas akas iti asawak? Kat husto ti kunam. Nasken atuldukan tayon daytoy. Kat ulitak ti akid daw iti pamakawan nyo. Para iti asawak. Saan mo ka di nga sarungkaran ni Amo Astor iti hospital, Ligaya? Saan, Dagimay? Ay, sa bagay, maawatan ka. Adamat kay DJ da Margarita ka ni Buy, ah. Saan da nga pampanawan ni Amo? Wen, Dagimay. Kat mapanak iti di hospital, tainak mangipan iti pagsukatan ni Buy. Kan mangipanak iti makan. Nagluto ak iti ipan ko kini Buy. Agyaman nak, Dagimay. Taging ga ita. Anak lat ti pangibilbilangam ka ni Boy. Una ata siya tinang padakal kan ko na. Kan siyempre kat empatag me. Kan empatag na kami mat ni Buy. Wen, amok da ita, Dagimay. Kat sa anak ama umang agyamyaman kada kayo. Pangaasim ko maligaya. Ah, saan ka nga ag-imimon? Owen, no, ibilang naklata ni Buy nga inana. Saan ang mapasamak da ita? Pagyamanak ket di. Taadda ka amay sapay nga inana amang ipatpatagkan kwa na. Ala nga ron, Ligaya. Inak iyo ospital tayo nakaibalunan ni Buy. Kaya't ko nga lutok te kanan na. Kan mangipanak pa iti brado na. Nakariingay. Boy. Adak dito eh. Agyaman tatunggal makaringak. Ket ada kalata dito yabay ko. Agyaman anak ko. Papa. Boy. Jak balat dante ang sakit. Tay nawagan nak iti papa. Agyaman ak, Boy. Papa. Kana. Agyaman ak. Tawan tindakas. Anapasamakan ka. Gaputain sanggam tibagim iti bala. Ngagtiso ko makanyak. Sana balin anataya. Basta wandakas anapasamakan ka. Saan ka anatay, Papa? Si bibiyag ka. Uwan. May isa ako ngayon hotel. Gapo tanaputat ti may sasaka kan imak. Ngamawanan yaman na. Tinapatag. Saan ka napaltugan? Papa. Nalabit. Saan ko pa'y lagas at timatay? Tapno may karok, dagiti basol ko kada kayo, kaniligaya. Itulod kan aging ga iti balayo, Dagimay. Sige man nga rod, Ma Margarita. Tainak manan agluto iti ibalon kon tumanan kan ni Buy inton rabi eh. Kan oray siya kaano kayat mo? Agyamanak no kasta, Dagimay. Agsubli ka di ospital. Kalpasan nga may tulod nak, ma'am. Wen, innak agpulas. Kat agsubli ak matlaeng ija ospital. Sige nga rod.
agtinulong kayo kanibuy nga agbantay di ospital. Amom kadi, saan ang matagtagarin ni Boy? Iso asa anak matan nga agsasao. Kasta aya. Ngam saan na apampanawan ni Astor? Or-orayan na ang makariing manan. Tano kasta ang makariing. Ni Boy ti sapulan na. Katsyak nga asawa na. Di na pa'y sapulan. Ngam awan anyaman na kanyak dagimay. Ta tinapatag itakan ni Astor kat ni Boy. Ay, sapay ko maata maawatam diata, Ma Margarita. Wen, maawatak dagimay. Maawatak. No apay at di mo kayat asarungkaran ni Astor ije ospital. Ligaya. Tatang, Ngam ti makunak. In kasarungkaran. Saan ka nga inaknak man, Ligaya? Nasaysaya at mo in kasarungkaran. Nangruna, tada iji ospital ni Boy. sige. Nukas tati ko nayo, tatang. Sige, anak ko. Uray siya. Kat sarungkarak mait. Takayat ko ti agyaman ken kuana. Gapo iti panang salaknib na ken ni Boy. Dito'y tapaylaeng ruwar ti ospital, apo. Bayampay laeng daligaya ken Astor nga agsarita. Wala pong. Apo, naitured ni Astor tinangarakop ken ka. Tapno iso ti mapaltugan. Wala pong. Uray kasanupay ti kinadakes ti maysa a tao. Apo, dumteng tulata ti gundaway ang makaamires ket agbalew. Kasta ni Astor nga amam. Apo. Ligaya. Bilibak matkan ka, Astor. Si bibiyag kalatta. Idintuta ni Don Juan a padam a demonyo. Kat malamlamayan itan. Pakawanan ako, Maligaya. Nakal ti basol ko kada kayo a pamilya. Isungakit kadawak iti pamakawan. Sinadanak ang mga klon iti dusak. Ngay pahay mo. Awanan yaman na. Nga uray patayan nak. Saan ka patayan, Astor? Gaputa sa anak akas ken kaadakas. Sa anak ak kriminal akas ken ka. Ligaya. Lipatag tinapalabas. Ipagpagapok ka ni Boy. Gaputa makitak anapatag ka kankwana. Ngem, Jack kayat amakita ka pa'y dito'y nagtipunan. Umadayo ka dito'y. Day tatidusam itinadagsan a basol mo kada kami. Aramidem day ta, no kayat mo apakawanan ka. Uwan. Agtong palak, Ligaya. Pumanawak, tintun makarwarak, dito'y ospital. Sa dino, ti pagturungan ni Astor, intun makarwar iti ospital. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti dwalangan na paset, tinubela tayo o napaulwan. Katukat, ti basol!
Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.